Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali bersama Tetta ri carita-carita Ogi malise'e. Battuanna ada engka wedding yala aggurung sappo. Engka wedding yala sebagai renungan. Ya, nasaba namotu lucu curitae, mabiasa engka matotu wedding yala sebagai pelajaran hidup. Pada si biasa sappo. Sebelum maccuritaki, inung si kopita yolo. Sarekkuammengngi nalancar curitae, ya, menghibur. Nasaba degaga kattana Tetta simata. Sangadinna hibur manekki sarekkuammengngi iyaro pusing-pusitta narekko pusikki teddeng. Apa de naweddikki pusing ladde pikkiriki riasengnge atuwongeng lino. Nah, nasaba narekko tapikkiriki lino matteru, artinya tuli tapikkiriki ke masalah lino, degaga pajanna sappo, degaga pajanna. Pasti ro tuli engka masalah-masalah kehidupan. Jadi untuk santai sappo, engkalinga iya curitaku he, tapi pasadia kopitta. Aja kopi laingnge wah, kopi bolong. Engka topa seddi kekuranganna. Degaga rumpunna sappo. Maka dari itu, kita tunu rumpuna. Depa yolo najalang une ko de itunui. Makkada aga si wedding carita ro? Ya. Iya siro melo e curita sappo. Iyanaritu, aga si judulna maka siddi. Matu pi toro judul, cerita bawanni yolo. Maksudna tennia ka paccurita iye. Pakkutanana ka pattetta. Iya pakkutanaku iya. Makkada, magiro weddigga iyaro anrewe iyanre sebelum ifotoi? Nah, engka mappakkoro pakkutanana Tetta, kira-kira tennia curita, tapi pakkutana. Ya, tapi sambil kita ngobrol sappo, nah, santai-santai ki ngobrol minum kopi, ya. Iyaro biasa kan kajajang ri pallawangetta, maksudnya di kehidupan kita itu, di kehidupan dunia ini, mappakkoro. Yekko jokkai warungnge, nafoto jolo, selfie. Na selfie jolo. Manre bakwang, guys. Manre cindolo, guys. Manre barongki, guys. Barongki, barongko. Cret. Ayam goreng, guys. Cret. Mie pangsit, guys. Cret. Bakso, guys. Mappakkoro kan? Pakkutanana Tetta makkada weddigga iyaro anrewe iyanre. Namo de ipotoi. Weddigga iyaro sappo. Aja na tabali ko yolo, tabali banni ko yawa di kolom komentar makkada weddigga. Ya, tapi sebenarnya narekko meloki maccurita sappo, de jana wedding ipuji bangsana ero. Elo na mato tauwe. Ai bakso, bakso na mato, di na mato na pake melli. Ya, cuman persoalanna kan makkutana ma. Cuman makkutana ma. Makkada weddigga iyaro anrewe, narekko engka melo yanre, aja na tafoto nappa yanre, weddigga. Iyako wedding, mungkin kesi-kesina mappakkoro sappo di. Ya, kan mabiasa ero, ko jokka di warungnge, beh. Na selfie mana yolo naseng, "Ih, guys, lagi makan nggak coto, guys?" Nah, kan mappakkoro to? Nah, artinya ditakutkan. Siapa tahu engka kororia. Tapi ko lisuki pengeng tergantung diakna tauwe. De to nawedding ritana masselfie tauwe sibawa anre makkada ko ria iye, melo diaseng ya. Belum tentu juga sappo. Makkadai wattini, wattini si, makkadai belum tentu. Battuanna apa kurang ro? Belum tentu. Jadi tergantung niatna tauwe. Ya, kalau memang mau dijadikan aga sennaro momen, kan biasa ti makkada nasappai momen-momen tertentu. Ya, pada kasi Tetta, mabiasa tacciceng sitau jokka di warungnge atau di warung-warung yang besar itu, warung makan itu. Ya, untuk menjadikan itu momen, makkada we alhamdulillah kasi, jokka tona diasengnge warung manre, maka dipoto, de'na mariga dipoto. Makkada alhamdulillah, satu kali satu tahun bisa ke warung. Kan wedding begitu. Nah, apa kero? Tapi aya, ya, engka tong asahero silessuretta. Namo je aga melo nanre napoto to. Ya, namo aga melo nanre napoto to. Minungi teh gelas, napoto teh gelas, guys. Minungi es cincau, napoto si. Es cincau sappo, massappo da, guys. Kalau lisuki ri agamata, naccaki agamata sebenarna. Tapi mappakkoro ta madaring petta juga begitu. Biasa selfie-selfie makanan baru kasih naik di media sosial. Nah, apa koro rekeng? Ya ko dipoto na ditaro di tempat digaga. Kan idi mato mitai. Tapi yekko dibagi ni di bangsana Facebook, WhatsApp, aga piro, Instagram, aga pi, mega media sosial. Apa kero, ditakutkan tanggapannya orang. Tapi lisuki pengeng makkada tergantung pole ri niatta ro. Yakko de'to gaga niatta rekeng makkada melo diaseng ria, de'to gaga niatta makkada melo pamer, de'na marigaga, de'na marigaga. Sedangkanna massumbang ite, napoto, makkada alhamdulillah. Contoh, contoh sappo. Alhamdulillah, massumbakki di masiji e 1 juta. Ini selfie-nya, guys. De'na marigaga. Ya. Tauwe tomi tu melo mebburangi dua salena ko nitata mappoto makko makkada, "Melo si diaseng." De'na wedding. Iyaro je idi rupa tauwe kekurangatta sappo, apa anu maderiki makkafang sala ri anu de'e nakkua. Bangsana onnangngero, diteppu asenna tauwe ko masiji e, makkada yanu 100.000. Engka namatti makkada maiteppu ladde ma. Namo kamu de muteppu jaji mato massumbang. Justru mega appalanna rekko de muteppu. De nakkoro sappo. Iyaro diasengnge mappakkoro. Massumbakki di masiji e, naiteppu asengnge, sarekkuammengngi mancaji motivasi ri sesa'e. Ya, sarekkuammengngi mancaji motivasi ri sesa'e. Magi, apa mabiasa tu engka tau macca makkomentar, tapi de naseng massumbangngi. Nah, 100.000 ibaco misalna, 100.000. Ero kasi iya tongenna baco, dena anu, dena makessing ero melo manre elei maderri de sinanresso. Manre tengngesso e maderri de sinanre wenni. Artinya, niatna mettomi karena Puang Allah Ta'ala, ero massumbang, massidekka. Engka tosiki di tau mega duita, tau sogi tallangga-langgaki, tapi namo ciceng yangkalinga asetta ko masigi nengka. De sinengka pale yangkalinga asetta, de to nengka natama ero sumbangatta ro. Jadi biasa. Apa koro? Marigaga. Lisuki pengeng tergantung pole ri niat e. Mate tole e sappo. Mappakkoro sappo ko nagala curita tetta. Nah, jadi mega tu. Iyaro. Tapi aja tahera sappo, mappakkomi masa yasengnge kehidupan lino atau tongang lino. Ya, maderri tu engka tau macca makkomentar, na de nissengi pabantue. Ya, jokka si matu di masiji e tu, makkada maja iya masiji na sinna mapella ladde. Magi de yalingai kipas iya. Iko na paling malingai kipas. Iya. Sambarang je, maderri engka metto je tau apa goro. Sambarang na protes. Makkada lesi nangkalinga mappasampajanna imangnge, makkada si matu, "Maneng kaje bangsana mappakkoro yala imam masiji. Maja tu na saddanna, taggala-gala tu na bacanna, iko pale lo yolo mancaji imang." Naseng je kapang malam-malam maeseng mancaji imang. Nah, jadi lanjut, lanjut. Lanjut saja. Ya, jadi mappakkoro, lisuki pengeng ri pammulanna makkada wedding gaga iyaro anrewe kasi aja naipotoi nappa ipenre ko Facebook e, WA e nappa yanre. Nah, tapi kan makkukue engka toji mega je ko media sosial engka diaseng mukbang aga kumanye. Nah, itu kita serahkan kepada mereka, de nawedding salahkan tauwe. Nah, mappakkoro. Ini disalahkan ritana tau manre. Lanjut, lanjut. Ritana tau manre mappenre di Facebook yang ranre foto, makkadake tau salah aja cocok. Manangka idi mitoga mebbu peraturan salah. Nah, kaya mappakkoro sappo di. Nah, masseringi ammakna sappo. Nah, ini karena gala-gala si aja. Marigaga sappo. Ya. Nappa tattutup memang pintunna nah. Ya, supaya kelihatan ganteng itetta. Mappakkoni ro kapang sappo. Ya. Koni ro kapang. Sappo malampe ni mita curita e. De to wello subscribe i, idi mani bawang sappo. Kuloki subscribe i, subscribe ku de na, de tamelo aja na. Apa rogi bawang mi subscribe i narekko de toni tontongi videona tetta. Oke sappo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.